cit dinamis, bergerak hana berhenti, sementara cara tanyoe menghadapi kemungkaran statis, pasif. Lagèe jameun, eh? Igoe kai muprang, kai pakai pesawat tempur. Ha, kai pakai macam-macam. Tanyoe mantong ngon leumbeng. Pat asah leumbeng, asah leumbeng. Keupeue prang lawan pesawat tempur. Ureueng jameun ngon nyan, ngon bambu runcing. Kamoe jameun ngon bambu runcing. Ureueng jameun sukses geuhadapi persoalan masa droe geuh. Tapi uroe nyoe tantangan tanyoe berbeda. Harus tahadapi dengan cara yang berbeda. Talo ureueng Islam karena talo pemikiran, talo strategi. Kon karena hana beutôi isi. Geu ureueng meukat. Kon hana beutôi, hana mangat barang tameukat nyan, makanan nyang geupeubloe. Tapi geutanyoe meukat dan hana strategi. Ureueng ka mulai udép ka beureuséh. Nyoe makanan beureuséh nyan han ék geupajoh. Gobnyan mantong geumeukat peucai, lalat meutamon watèe. Mangat-mangat, tapi teuiek lalat han ék pajoh. Hana steril. Beda ngon jameun. Ha, jameun ureueng hana ileumèe peungeutahuan keubeureséhan watèe jih. Hana soe peue keu kuto kumeun nyan. Jameun tiong watèe ka grah teuh. Ha, ka grah. Kuak ngom jieb ie. Ha. Inoe ka jiteupeue nyoe na zat padat, ginjal dan sebagai jih. Ka berbeda ureueng. Jadi, ie nyan harus berbeda. Pakon? Karena ka ipromosi lé gob bahwa ie nyang sehat lagèe nyoe, itu mantong lagèe biasa. Maka membaca situasi, melihat situasi. Bagaimana langkah kemungkaran yang dilakukan, pakiban langkah pencegahan jih nyang tahadapi. Ha, nyan nyang peureulèe. Ha, peureulèe tanyoe training, asah pikiran. Ha. Meuho kan? Ha. Tanyoe talo tapi, karena hana kajian. Nabi geupeugah, ha, Nabi geupeugah, "Idza aradta an taf'ala syai'an, fanzur akibata." Nyan sinyal dari Nabi. Nazar akibat. Artinya, lakukan kajian. Kajian efek dari peristiwa-peristiwa yang sedang berlaku di depan tanyoe. Ho akan teupeu, akan terjadi ke depan. Pakiban tamulai tahadapi. Oh, nyoe ukeue akan musém ie raya, ci tembok ju payah jeuet tembok. Ka han ék tapeuseulamat gob, peuseulamat droe. Nan lah. Maka nyoe hal nyang lagèe nyoe nyang peureulèe lakukan. Kalau ingin lebih maju. Dan keu lakukan duek training nyoe, untuk training, untuk aksi yang akan talakukan dalam kehidupan tanyoe selanjutnya.